Hello guys, welcome back to my YouTube channel, PS Vlogger. Pini nanglitum aphan paklang ponji lake neli bike, mane neli pu a-bike puncture det lasi nanglitum aphan paklang ponji abang ke la puncture det lasi. So adang manai dang ipu. To lasi nanglitum sami kecheng pen kejut an nang tholo pote. Nangtum sami nangthengnon po. Lasi neli bike Royal Enfield new bike. Nang nang de don mari atum. To tangte start lonang, dam-ik lonang, nanglitum sami nanglangdun non don mari atum. Neli bike lake Royal Enfield. Langmepik, nanglitum nanglangdun-ik non dei. Start po non, start po, start po. Tren. Ngarong pen lut pon chok lo yo. Drum. Drum chen nai po ma hedi. Ngarong pen lut pon chok lo. Don mari. Gor bosti atovar kosonlo nanglitum lang-ik tha don mari atum, neli bike bag bom ahut nanglitum aphan paklang pon bom pute. Neli bike start chop-ik chek lo don mari atum, yo lasi non neli suntuk po ako koson ne start tu lang lang pute. Lahenlo don mari atum Gor bosti namghor mate arnam hem lo. Nanglitum la Gor bosti arong pen damchot mate Phangcho arong atovar nanglitum kosonlo lang-ik tha don mari atum, neli channel jongsi nanglitum langlo pulote kecheng pen jut long-ik po don mari atum. Non malom kheti apor ko-an ne har ke bike kelang me nanglitum sami lang-ik tha. Tovar ariri sa bagan kelang me alon dopik. Non abang ke dokan, bike puncture kabonai adokan le daprang po don mari atum, lasi koson ne kebon chek ne mate khuli pone neli nanglitum aphan paklang pon bom po dei. Finally adokan abang ke bon chek lang, thurthe lang mahajon abang. Thur daprang po bon alam abang ke. Daprang ni sarpi langbok khali nangpaklang le langbok keple. Don mari atum non abang ke la lok lonang. Sitame mahajon non nangthur lang dei. Mechanic abang. Mechanic jongsi thur pulote nai long thu hedi. Neli ke neli na wetar pun jatuh. Oke. Nah, no, dokan abang ke non tame khuli dela. Ya, siya dang bon don mari atum. Dang bang lagi kok. Non abang ke mechanic bike apam pibomlo don mari atum yo. Kipi cheting-ik sop alangli. Non abang ke neli alangliphan kabonai anam poisa kipi. Mari atum pini vlogs abang ke pini la-an si neli nanglitum aphan paklang thek cholo. Neli vlogs kesemar sami kecheng lang, lasi nanglitum jongsi ning sam pulote like, comment, subscribe nanglitum nangpi-enpo pusi neli ning chethe-iklo. Lasi kadokave Karbi Anglong kedo-an arat aphan sami kurvangthu pajir-iklo, kardom.